feiere mer hei zu Lëtzebuerg 40 Joer EVP. D'Europäesch Vollekspartei ass déi gréisste Famill, Parteiefamill an der Europäescher Unioun an och am Europaparlament ass d'Fraktioun vun der EVP, wou déi 3 CSV-Deputéierten drasëtzen, déi gréisste Fraktioun. Firwat gëtt dat hei zu Lëtzebuerg gefeiert? Eh ben, well Lëtzebuerg ee vun de Grënnungsmembere woar, ee vun de Grënnungsmemberen iwwerhaapt, datt et konnt mat Europa an den Opbau goen an datt mer e Friddensprojet gifen engem Krichsprojet géinteniwwer setzen. 40 Joer EVP ass eng Laang Zäit, 't ass eng Zäit an där vill geschitt ass, 't ass eng Zäit an där d'Lëtzebuerger eng grouss Roll gespillt hunn an dofir ass et och nëmmen normal, datt den CSV-President, de Marc Spautz, als Maître des cérémonies fungéiert. Heen empfänkt also eis Gäscht aus dem Ausland fir déi Cérémonie. Marc, 40 Joer, Wat kënnt der do an de Kapp? U wat denks de do? Wat sinn déi wichteg Elementer? Firwat hu mer dat iwwerhaapt gemaach a wou sti mer haut? Jo, et ass ganz richteg, wéi Der gesot hutt, Madame Reding. Mär si stolz drop, als csv däerfen de véierzegsten Anniversaire vun der EVP ze organiséieren. Et war 1976, wéi de Grondsteen hei geluet gaangen ass. Do war csv an der Oppositioun, Parallellen zu haut. Et huet 40 Joer gedauert, bis d'EVP erëm zréck op Lëtzebuerg kënnt. Déi Zäit ware mer zu 9 Länner an et waren 9 chrëschtdemokratesch Parteien, déi deemools d'Basis geluet hunn. Haut ass dat e bëssen aneschters, haut sinn och aner Parteie bäikomm. Mer sinn och stolz drop, dass mer mam Jacques Santer eng Kéier de President hate vun der Europäescher Vollekspartei an och de Jean-Claude Juncker, deen an der EU-CDA, dat sinn d'europäesch chrëschtdemokratesch Arbeitnehmer, eng führend Roll gespillt hunn an dann iwwer Leit wéi d'Viviane Reding selwer als e Commissaire an och dono am Europaparlament, ech kéint nach de René Steichen nennen, ech kann nach d'Erna Hennicot nennen, lauter Leit, déi mat Europa geprägt hunn an dass mär stolz dodrop sinn an dass mär och frou sinn, fir däerfen dës Festivitéiten hei ze Lëtzebuerg ze organiséieren. Viru 40 Joer ware mer zu 9, seet de Parteipresident. Richteg, an déi 9, dat ware richteg Chrëschtdemokraten am volle Sënn vum Wuert, dat heescht déi sozial oder dat soziaalt Responsabilitéitsgefill vis-à-vis vun deene Leit, déi schaffen, vis-à-vis vun deene Leit, déi Hëllef brauchen, déi méi liberal Aart a Weis fir un d'Wirtschaft erunzegoen, fir Aarbechtsplaze kënnen ze schafen, awer dann och besonnesch d'Wäerter, op déi déi EVP sech ëmmer beruff huet, op déi se sech ëmmer opgebaut huet, op där och hir Grondsazprogramm ëmmer ageet. Haut huet een heiansdo d'Impressioun, leider, datt bei där grousser Famill, wou mer haut sinn, e puer Parteien derbäi sinn, déi et net méi esou eescht huele mat deene Grondwäerter. Gesitt Dir dat och esou, Här Parteipresident? Dat ass leider eng Punkt vun der Entwécklung. Wéi 1976 d'EVP gegrënnt ginn ass, ware mer zu 9 an déi sinn alleguerten och nominéiert ginn an d'Europaparlament opgrond vun de Stäerkte vun den nationale Parteien am Parlament. Et ass jo eréischt 79 ugaange mat der Direktwahl vum Europaparlament an do sinn och op eemol aner Länner bäikomm an och aner Parteie bäikomm, déi sech der EVP, virun allem der EVP-Fraktioun am Europaparlament ugeschloss hunn a mer hunn der och haut derbäi, wou een heiansdo mierkt, dass déi net op chrëschtlech-demokratesch Wäerter opgebaut sinn an dass déi och net méi déi Philosophie a verschidde Punkte verdeelen, déi mär ëmmer vertratt huet, nämlech och ënner anerem iwwert Rerum Novarum, eng chrëschtlech-sozial Léier, wou mer dat vermëssen, wou déi méi konservativ Ausrichtungen hunn, déi eis net ëmmer gefalen, mee si si Member vun eiser grousser Famill an do sinn och heiansdo hefteg Diskussiounen, mee si gehéieren eisem Grupp un an et ass wéi an enger richteger Famill, do huet een och emol ëmmer eng oder déi aner Kéier och emol e schwaarzt Schof derbäi. Ech mengen, wa mer dee véierzegsten Anniversaire hei feieren, do wou d'EVP gebuer ginn ass, wär et och net schlecht, wa mer eis kéinten op d'Wäerter, déi jo am Grondsazprogramm stinn, beruffen. Ech kennen d'Ried elo net vun eisem Parteipresident, deen déi Festivitéiten eröffnet, mee ech ka mer virstellen, datt heen och do wäert op Saache wéi Solidaritéit, Respekt virun deem aneren, Net-Diskriminéierung, Respekt virun den Institutiounen wäert zréckkommen. Well wann een déi Wäerter net huet, kann een op laang Dauer. och an der Politik net dat Europa opbauen, wat mir viru wäerten opbauen? A wat fir engem Sënn wäert Der do eise Leit an d'Gewësse rieden? Ech menge mir wäerten an deene Rieden an och bei der gesamter Riednerlëscht, fält fält nämlech op, dat si bal lauter där richteger Chrëschtdemokrate vun der éischter Stonn, datt et eis wichteg ass, fir do dann och eng Kéier un déi Prinzipien ze erënneren, datt mer och nach eng Kéier drun erënneren, firwat d'EVP deemools gegrënnt ginn ass, datt et war wéinst der Solidaritéit, wéinst der Subsidiaritéit, datt dat fir eis ganz wichteg Elementer sinn an datt et och wichteg ass, deene Leit, deenen et e bësse méi schlecht geet, an do denken ech elo virun allem och an der Flüchtlingskris, wou jo verschidde Leit oder Länner, déi och mat een oder deen aner Führungsperséinlechkeet huet, déi och Member si vun eisem Grupp, dass mer déi och nach eng Kéier wäerte rappeléieren, dass firwat mär stungen 1976, wéi mer gegrënnt gi sinn, an dass mer och nach Appell un déi maachen, och déi Solidaritéit spillen ze loossen. Mär ware solidaresch mat hinne wéi et hinne schlecht gaangen ass. Mär ware solidaresch mat hinne wéi se 2004 an d'Europäesch Unioun komm sinn. A fir eis ass et och wichteg, dass si och elo solidaresch si mat deene Leit, déi duerch Honger a Krich musse fortgoen, an dass dat e Problem ass, deen Europa muss zesummen ugoen, an dass mer do och en Appell maachen un alleguerten déi Staats a Regierungscheffen, déi eiser Partei, Mammepartei, ugehéieren, dass déi och alleguerten alles mat drusetzen, fir dass mer de Problem gemeinsam an a Solidaritéit kënne léisen. Et ass also dee richtege Moment hei zu Lëtzebuerg beim véierzegsten Anniversaire, fir déi doen Grondwäerter nach eng Kéier ganz staark ze ënnersträichen a fir ze soen, datt en Accident hei oder do vun där enger oder där anerer Partei als Accident ze kucken ass, awer net als Changement vun de Grondwäerter, op déi d'EVP baséiert. Ech freeë mech op deen Anniversaire an eis Europadeputéierte vu Stroossbuerg a Bréissel wäerten derbäi sinn, fir och z'ënnersträichen, datt mir sinn déi gréisste Fraktioun am Europaparlament a mir hunn eng Responsabilitéit och fir do ze soen, datt et net geet, datt ee Solidaritéit, Soliditéit a Respekt virun deem aneren einfach vergësst.